Ta bai Florida, Plantation. E ta m'a tende hopi cos di dje, m'a tende ta hopi leuk, hopi bunita, hopi spannend tambe. M'a tende cu por ta tambe por ta un tiki frio, por ta no. Dus m'a tende hopi cos leuk di Florida, si. M'a prepara mi mes cu m'a train hopi duro, mi ta core na banda cu mi tata tambe, mi ta haci cos cu mi por haci, mi ta haci dryland bon, mi ta besta hinca mi trabou den e zwemmen. Mi kier bisa Always, mi kier bisa nan hopi danki pa sponsor mi, paso asina mi no lo ta mi no lo bay awor aki. Mi ta hopi leuk, hopi spannend tambe. Si, sigur, nos ta hopi contento di por ta aki na Aqua Wendy's pa haci entrega oficial di loke ta un sponsorship pa e deportista landador local Navin. E ta bay cumpli su soño di por representa Aruba den exterior, den luna di december na Plantation, Florida. Manera bo Always tin iniciativa di Like a Girl, unda nos ta motiva mucha muher local pa practica deporte, apoya den loke ta e mundo di deporte. Always ta patrocinador di diferente team di futbol Britannia, nos tin tambe colaboracion cu team di gimnasia local y esaki ta prome biaha cu nos ta apoya un landador femenino cu hopi orguyo y nos ta look forward pa mira con Navin tambe representa nos isla na Florida. Nos sa, mirando cu Always tin un relacion hopi bunita cu ser femenino desde un edad hopi young, cu hopi mucha muher ora nan drenta puberteit, ta stop di haci deporte. Y nos kier stop esaki, nos kier pa mucha muher sigui practica deporte, mirando tur e beneficio, no solamente fisico, pero nos sa cu mucha muher cu ta practica deporte ta perform na scol, ta miembro mas activo di nos comunidad, dus tin asina hopi beneficio door di practica deporte y sigur di parti di Always y Compra nos ta sigui apoya nos deportistanan local.